Bangladecór APBn fulic, gúckur fulic ziín asé, híinor kul gorom gorédde hítara ariya. Moiyuma boniyaré kul ziín gorom gorér, namorot zibá thím asé, ar ezzonor kulot boói táiyaré rekelor dóil zindigi goréddiya. Ítara de Bangladecór fulic fiyada híine de honó neká nogoríbo. Rekel banai estemal gorédde eriya. Ar hoddin baade ítara duñrai dibo endilla. Zibá RSO hoiyaré rekel moiyuma baade híjara Bangladecór APBn fulic kessú asé de RAF-or kul gorom gorédde asé hítarar hotá hoité sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de Rohingya bái beradar ókkol guccá tuccá no óiba, kessú hotá hoó foribó. Guccá no óibolla ekkán mesal dahái di. Mesal óilde, añára Bangladecór mazé dháke duwa dec, acá zaba gorí beccá dabai goittá foré, telung goittá foré, ikká goittá foré, en hoddé óile Bangladecór mazé BDB TDB hodún aito, hári tári loibolla ariya. Te BDB TDB híine iya Bangladecór mazé border elakar mazé ze manúic zon asé, ítara kessú obuz maincé gali gulic goittó de, óde cálar fut cálar Bormaiya. Hoizos, en hoi gali gulic goittó. Goillé mogor añára Bormattú aitám de hísafe ítara hoitó de hók hotá, hotá cúndor no hoitó de re. Bicí guccá uçító. Ehón aijjattu 8-9 bosór age hár zone mehénnot gorédde, ze honó ekzone mehénnot gorédde Ruáingga forisolla. Ehón Bangladecór mazé 2017 mazé híjrot ónor for fura duniyair mazé Ruáinggalla mehénnot goijjé, Ruáingga zuban alfasi anolla, añára Ruáingga de anolla. Ehón Bangladecór mazé, ehónor hálotor mazé noya estail gail, gail híba, e cálar Ruáingga, iyáiye guccá uçé. Kiyólla hoóde hók hotá, Ruáinggalla duk gorá giyé de borabor. Duk gorér ó, añára Ruáingga koum. Mogor uitará hotá zotor mazé ekka gorí aré gín gorí aré hoó guccá uçé. Ehón gín gorí hoó foribó de no, hók hotá hoó foribó de, guccá tuccá no uçíbolla hoitó saidde. Zibá uggwá Bangladecór mazé parti asé buli hoóra, RSO, RSO. Bangladecór APBn fulic, gúckur fulic ziín asé, híinor kul gorom gorédde hítara ariya. Moiyuma boniyaré kul ziín gorom gorér, namorot zibá thím asé, ar ezzonor kulot boói táiyaré rekelor dóil zindigi goréddiya. Ítara de Bangladecór fulic fiyada híine de honó neká nogoríbo. Rekel banai estemal gorédde eriya. Ar hoddin baade ítara duñrai dibo endilla. Zibá RSO hoiyaré rekel moiyuma baade híjara Bangladecór APBn fulic kessú asé de RAF-or kul gorom gorédde asé hítarar hotá hoitó saidde. Hítararé sáat diyé de hodún, sólo soddólo tinnúa ar naháiyaré fallai de uggwá héndilla hodún asé. ARSA furaitó saiyé de hodún manúic asé. Kiyólla furaitó saiyé taráiye hoi no fare. Héndilla hodún manúic asé. Sáat dil de ehón hítara ekka dana buzí faijjé, hítara gail der aiya RSO. RSO hoóde híba Ruáinggar loufiyóni. Hítara Ruáinggare besiyaré 42-43 bosór hár. Hítara lamba thaim agottún hítararé Hálda Ziyaiye baikat goijjé Bangladecór zobinottún. Baikat goijjé de kiyólla, hítara Ruáinggalla ham nogoríbo de híba uggwá president ekkán decór. Híbaye hoói fare de óni, ekkán decór prodán montiri, 20, 16, 17, 18 kuthi manúicor murobbiyana gorédde maiyafua híbaye hoói faijjé de ítara 40 lak Ruáinggar faida nogoríbo. 16 kuthi, 17 kuthi maincór bála bafedde maiyafua híbaye ki 40 lakor báfa hoói no farer né? Ítara nogoríbo en hoiyaré kual sái sái lati mari aré baikat goijjé, luwai giyé goi kuttar dol gorí aré. Maincór háñcot kessú, zarot kessú, héndilla luwai giyé goi. Toi hítarattú lou háiyaré adot óiye de hísafe, hítara gussa hái no fare de hísafe, honó kessú háile fet no bore, lou háile fet bore de hísafe, hítara moksós loiyaré accíl. Moksós loiyaré accíl de hísafe mouka faiyé 2016 mazé ARSA uiththé, ítarattú dhor foida ói giyói, añárar ham dam no óibo. Toi ebar zetóma 2017 mazé híjrot óiyaré Ruáingga faraiyé, ítara hoódde añárar plan ya kamiyab óibo. Héng hoiyaré Ruáingga ARSAr nam diyaré Ruáingga mara plan zibá asé, híba hítara cúru gorí diyé. Kiyá híbar mazé faida hítarar ki óiye de? Baár decór mazé hodún sólo soddólo uggwá naháiyaré faldar de hodún manúic asé, hítara hámaha ARSAre baikat goríbo. Bangladecór zobinor mazé, ze zobinor mazé Ruáinggare sára diyé, 2016 mazé ARSA uiththé hoiyé, ARSA hoóde hín Ruáinggar fuain, Bangladecór mazé 17 mazé híjrot óiye, ARSA biyaiyé de hítara aiccé, ARSAr bóin aiccé, ARSAr báiye aiccé, ARSAr sapothar aiccé, endilla hár kessú aiccé. Aiccé de héne de hámaha, ítara hoódde ebar añára zodi plan ibá cúru gorí rang hoódde óile kamiyab óiyum. Toi taráttu héçam nai de hísafe, hítara namorot híçara de hísafe, hítarattú Bangladecór APBN fulic loiyaré át gora foré, RAB loiyaré át gora foré. Át goriyaré ze duñr Ruáingga maijjé, ARSA nam diyaré. Forottún zetór mazé Ruáingga maijjé óiye maincé ótfar, arbar hoódde ARSA mari de yián hoiyaré, ódode Ruáingga mara. ARSA hoóde híba Arkanor zobinor mazé híya accíl, híya asé. Furai no fare, no faribo. Sina kúli di diyaré hotá hoódde dahá zar. Ehón hotá hoitó saidde, zibá RSO support goijjó, tuáñra lekka gorí foro hoi, zibá RSO asó, ar zonor kul gorom goródde moiyuma ókkol. Tuáñra 2017 lóti ze duñr Ruáingga maijjó ARSA nam diyaré, ze duñr Ruáinggar fuaindóre ARSA mazé training dil de, Arkanor zobinor mazé training dil de, héndilla hodún fuaindóre yaba tabletor thiañ diyaré estemal goríyaré ARSAr nam di tuáñra hítararé de manúic mara faiyó, tuáñra nize ARSAr nam diyaré manúic maijjó, mari baade ARSAr nam estemal goijjó. Ki faida goijjó? Ruáingga maijjó. Thík asé, tuáñrar faida goródde diya. Hére hár thaimor mazé zettór mazé tuáñra APBN fulicor, RAB or sáñt faiyó, tuáñra mariyaré ARSA maijjé hoór, baade tuáñra ARSAr héndilla hodún acanokor mazé hodún manúicoré kidnap goríyaré hítara ARSAr member banai, ARSA ye en goijjé, mui ARSAt ham goijjílum, mui endilla, mui niyoli giyóm bóli ARSA hóraf de héndilla. Hotólla, héng hoiyaré ARSA hóraf de híyanolla bóli ar mui niyoli giyóm bóli héng hoiyaré héndilla hodún video bair goijjó. ARSAr mazé ham goijjé de hakiki héndilla hodún maincóre APBN fulicor, RAB or power loiyaré, hítararé kidnap gorí, guli dóri, guli video mazé no uçá fán goríyaré, mojbur goríyaré, tararé video bair gorá óiye. Yián to kisudin, hoddin age Moloi Acarom né ki, híbar video ekkán bair óiye. Híta ARSAt ham gorók ba yá no gorók. Lekin Ruáingga koum ziínoré Ruáingga gairotala maye zormo diyé, gairotala bafe zormo diyé, hítara buzí faijjé de, tuáñra aijja 8 bosór foijjonto ze plan loiyaré ham gorór, 8 bosór ze plan loiyaré ham gorór, 42, 43 bosór ze login háiyo Ruáinggar, híyan loiyaré akolola ziín manúic asé, hítara buzí faribó de, iín tuáñra video banawoti video, plan loiyaré gorór, híyan buzí faribó. Tuáñrare hoitó saidde, ó begairotor fuain, moiyumar fuain, híjarar fuain, ar zonor kulot boiyaré kul gorom goródde héndilla maincór najayesor fuain, RSO ziín asó. Hátot mazé hátiyar loiyaré ar zonor gaa gorom gorá foré né ki? No foré to. Hátiyar zodi hátot aiyé héng hoódde óile gaa nizor gán gorom óde. Hátiyar zodi hátot aiyér héng hoódde óile jozba gairot nizor gán zinda óde. Ar zonor kulot boiyaré ar zonor gaa gorom goré de no, hín moiyuma ókkole goré de. Tuáñra to moiyuma de yián sabut di felaiyó. Moiyuma de yián sabut diyó, diyó, Ruáingga kiyólla maror? Ruáingga kiyá maror? Tuáñrattún, tuáñrar maye de tuáñrare sóiyi gorí zormo no de, no de. Ruáinggar hárami goríyaré geza háiyo de híin, Ruáinggar dukkór thiañ háiyo de híin loiyaré óile tuáñrattú ekka gorí akol foida no. Ruáinggare mariyaré tuáñra Ruáinggattú basi keéngorí faribá din ibá de muúntun. Allaye zodi Ruáinggar nosol rakér héng hoódde óile din ibá de muúntu ar dhil óiyaré ailé añárar hálot de bigiri zaibói falla. Hétara no báfaiyé tuáñrattú no báfe. Báfi no faror? Báfo. Ó híjarar fuain zedún video goijjó, iín bekkún fake video. Zedún manúic maijjó, iín óilde hákikot. ARSAr nam estemal goijjó, yián óilde fake. Original no. Ruáinggar nosol de honó no furaibó. Din de muúmikká Allaye duniyai zodi yián ofát no gorér héng hoódde óile, hámaha de hámaha muúmikká din uggúa aibó de hére Ruáinggar nosol táker héng hoódde óile juab de hámaha tuáñrattú diya foribó, foribó. Hámaha diya foribó. Ar ziín RSOr ziín supporter kuwalaiyó de manúic asé yá, ziín RSOre hói, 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 ARSA fura, ARSA hóraf héng hoiyó, zeén óibo goi ARSA fura felo héng hoiyó, háiwanor fuain tuáñrare hoitó saidde. ARSA hoóde híbare furaibálla buli hoiyaré ziín zero point zaga ziyánor mazé Ruáinggar fuain, Ruáinggar maa ókkol zero pointor mazé accíl. Hítararé híyantún mari dóri mosíd furai di, mosíd fura felai maa boinaindóre zulum ottasar goríyaré zaga híyan RSOye kobza goijjé. Kiyólla? ARSA hóraf buli hoiyaré kobza goijjé de yían no. Yá ki tarár maloiyaré zuzzar fállaiya, RSO ye zar maloite zuzzar fállaiya hére, e ziín ARSA furaite hoiyé dé nafakor fuain asé tuáñráre hoitó saidde. Yá do RSO ye RSO r mal loi bóin loiyaré zuzzar fálla hére zero point or mazé. Fúnodde no ni? Toi yá tuáñra eggúa naháiyaré zibá fáldaiyó, hákikotoré zanibálla kucíc nogorí, hákikot nobuzí, ziín hodún tuáñra fáldaiyó, yá keén lager eéñte tuáñrattú? Kessú buzí farór? Kessú buzónot aiyér? Yá do tuáñrattú ódde gail hítararé dor, dé daházar ek dana hítararé dor. Mane, muúmikká aró diba ódde, kiyólla ekka ekka hámaha, hámaha ekka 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 hoói failleyó tuáñra córme nohoór. Toi yá tuáñráre Ruáingar maye zormo diyé dé hísafe, tuáñrattú hók hotá hoó foribóiyo, hók hotá aibóiyo. Ailé ódde tuáñra muúntun hók uán aníba. Ziín manúic maijjé, RSO ye maijjé, nam ARSA r estemal goijjé, ziín bolotkar goijjé, RSO ye goijjé, ARSA r estemal goijjé, mastor Mohibulláre maijjé, RSO r plan loiyaré maijjé, APBM fulicor plan loiyaré maijjé, ARSA r nam estemal goijjé, zedún moloi ókkol maijjé, RSO r plan loiyaré maijjé, RSO ye maijjé, ARSA r nam estemal goijjé. Iín bekkún tuáñra kessú maincé hoói faro. Failleyó tuáñra ziyán ARSA r hoóiyaré zibá eggúa gaili gulic goijjíla, híanolla córme nomatódde héndilla maincór fuzzíainó asó tuáñra. Ne? Te hé hísafe tuáñra kessú buzíballa kucíc goró, hók hók hoibá. ARSA hoóde híba híya yá Arkanot accíl, ehóno Arkanot asé, ARSA hoóde híba yá arekzonor kulor mazé boóiyaré kul gorom gorédde hé no, ARSA hoóde híba laçí átot faiyé dé hédin loti tarár gaa hítara gorom. Hítarattún ziyán laçí loilé morotfuaindór gaa gorom ó mukabalat táke, hítara híyan mazé asé, zeddúr fare héddúr. Accá, hé hísafe tuáñra kessú buzí farór, Allaye buzíbar maddá do. Fura Ruáingare dec bidecór mazé asé dé activist buli hoó, murubbi buli hoó, attack goródde híin buli hoó, gail dódde híin buli hoó, dua goródde híin buli hoó, tuáñrar ekkán hotá hoitó saidde. Ektelabi hére ze honó thim, ektelabir mazé do Ruáingar nam diyaré ektelabir mazé do thaimman fura felor. Moge do kanun bañdíyaré, Bormattiyaré hotornak goríyaré kanun bañdí, kanun foijjonto declare gorí di felaiyé. Di felar. Hítattún ekkán lamba muúmikká mozbut plan no táker, en hoódde óile kanun declare gorí no de. Diyé kiyólla? Plan ekkán mozbut asé de híyan. Tuáñra de e party, o party, Ataulla, folana, dosana, Mole Mustak, ite, uite, ARSA supporter, ite, en hoi gali gulic goríyaré thaimman felai dor. Party buli hoó hoiyaré thaimman felai dor. Ezzon loi ezzon fisali lagi giyói, ítare uite maror, hítare ite maror. Ruáinga ókkole Ruáingare kidnap goríyaré golar tolottí dou diyaré tor baforé thiañ dito hoó, tor báiyoré thiañ dito hoó. Híbar mazé foóñiccé goi. Moge zodi Arkan híyan kobza gorí lofélar en hoódde óile gulamor fuaindóre hoitó saidde re, mui hére goillám sai abar more basamor buli tariba. Gulamor fuaindóre hoitó saidde. Tuáñra goríba de ki? Har hére zaiba de hé ottór mazé? Borma fissá hoçi giyé goi, Ruáingare muúnti dibálla báfa sinta goijjíl, Ruáingare no marer héng hoódde óile muúnti dibálla báfa sinta goijjíl. Mog hoóde híbaye Arkan híyan ekkuare tarár dec goríballa plan ibá loiyaré lamba thaim lóti añáráre zulúm goijjé. Bormaye híyanoré buzí fari baade kec Borma koumolla óiye, sorkarolla óiye, Borma sorkarolla óiye, ham goijjé Moge. Bormaye híyan hoói fari baade hóñc diyaré Ruáingar gín Ruáingaye mariyaré zengóriyaré Mogoré fissá loizók. Híyalla añárálla honó baza nái, homsé hom añára basito faijjum. Forottú sáza óile hom óibo. Héng hoiyaré Mog, Borma de fissá giyé goi. Mog do sína kúliyaré muúmikká aá giyé goi. Tuáñra de híjara boniyaré Mogor híkka goríyaré ehón. Mogor híkka tal doódde hodún asó. Moge Arkan híyan lofélar héng hoódde óile. Foóila añárár maa bóinaindóre Bormaye bolotkar goijjé. Moge nam, Bormar nam diyaré Moge bolotkar goijjé. Yá ki ebbe sína kúliyaré maa bóinain lagai dibálla icca goríyaré guzórodde, mani propaganda goródde híba. Sína kúli, uitará sína kúli yián añár dec héng hoór. Sína kúli aññí gulamor fuain, añára gulamor fuain Ruáinga, añára maa bóinain lagai di adot así, Añára lagai diyum, lagai diya adot asé, héen hoiyaré honó fura duniyaire, añára maa boinaindor dalal, añára maa boinaindor mujrim, héen hoiyaré honó sina kúli maa boinain lagai dibolla buli hoiyaré honó propaganda ibá ezzon loi ezzon, itar loi ite, hítar ite maror, itar ite gail dor, híba honó híyanolla goron no honó. Toi hítara zodi maa boin kobul no gorer, héen hoódde óile, híya keén goriba? Kiyé do maa lagai dibolla razi óiyo, kiyé boin lagai dibolla mogore razi óiyo, kiyé beçi lagai dibolla, kiyé zi lagai dibolla razi óiyo. Oso zodi hítara kessú no loiyó, añára dec yián loidde, tuáñrare ekkuare namo nicán mitai félibálla lamba thaim plan goijjé, plan íba añárar kamiyab óiye, tuáñrar boine no lager, beçiye no lager, maye no lager, héen hoi zodi juab di félar, héen hoódde óile híya ki goriba? Tuáñra de yiánor acáye táigiyó goi, híya ki goriba? Horé táiba de, horé guziba de, horé luwaiba de, rasta asé né? Nai to. Ehón ekkán endilla mouka de, endilla mouka de aijjó de asé, aijjó de asé de, ziín dhahañt bála óizo goi, ziín ar zonor kul gorom goródde asó, nizor íba gorom gorí faro né só. Laçi asé de óne átot mazé. Ruáingga Ruáingga miliyaré, activist hoódde hín miliyaré, moloi, mastor, amam, bekkún mili Arkanor zobinor mazé zodi ehóno sina kúli diyaré lamor héen hoódde óile mokkom ziín asé híinottún ói yián tor dec, añár dec. Añára mili zuliyaré gorí héen hoibó de héndilla ekkán wokto aibó. Ehóno zodi híyan no gorór héen hoódde óile tuáñra lagai diyaré añára decór mazé táikkum, maa lagai diyum, boin lagai diyum, héen hoiyaré zodi báfiyaré decót táikkum héen hoódde óile, hítara hoódde añára gair koumor maa boin uddá no loiyum héen hoódde óile, híya ki goriba? Honó rasta asé né? Nai to. Nai de hotólla, ehón bekkún mili, bekkún solluk ói, ar ebbe no milo, no milo. Zetará ham goríbo, zetará mumikká zaibo, hítaralla rukawot no bono. Hítaralla rukawot no bono, attack no goró, hítararé berá no do, halas mumikká zo, tuáñra rastagán dahái do. Rastagánor mazé keñça no do. Lekin ói rasta ibá ehón hoiyé rastagán dahái do. Hom se hom híyanor mazé to kessú faida asé, uánottú ar yiánot faida. Moge tuáñrar boin no loibo, maa no loibo, beçi no loibo, zi no loibo. Añárattú añárar gín añára estemal goijjum de héen hoódde óile honó háiri nai. Tuáñra dibolla zodi toiyar óiyo héen hoódde óile, híte loibolla toiyar no óile, ham híyanor mazé honó ekkán rasta bair no óibo. Rasta ekkán bair óibo de honnán, ehónor abastat mazé Bormá zotor mazé fissá goli táikke, Ruáinggare Bormáye maribólla razi nái. Hé hísafe Moge zotor mazé Bormáre muúnti di maijjé. Ehón Bormáye añára híyanor mazé goróiya nuaccílam, itará añárar nam estemal goríyaré, itaráre añára muúnti diílam, gáñthir mazé raikkílam, fulicot raikkílam, lundingot raikkílam, militerit raikkílam, añásaga raikkílam. Hé hísafe itará nam estemal goríyaré ham goijjé de. Añára ehón fissá así yá. Héen zeto tor, añárar ekkán suneri mouka. Mouka yián hon hísafe háraf elór, maramari diyaré, begairotor fuain, ói gulamor fuain. Morot de hér golomor. Hon hísafe háraf elór. Hodúne maa diba, hoódde tuáñrar maa no loibo, en hoilé ki goríba? Híyan mui tuáñrare dahái dom. Maayó diya no foribó, boinó diya no foribó, beçiyé diya no foribó, ziyó diya no foribó. Ekkán ham gorá foredde, zibá cúana gairot, koumi gairot, hé, hánna hánna uggúa ducmonai zibá gorór, ibáre bekkún cúri diyaré. Tui ham no gor, rukawot no bonibi. Tui ham no gor, rastar mazé keñça no dibi. Tui rasta híbattú no zor, keñça no de. Rasta dahái de, ibá yá rasta. E rasta bái za, dhákottú zai faribi. Héen hoi rasta dahái de. Faidat táiba. Moge ziyán declare gorí diyé, híyanor mazé Mog kamiyab no óibo. Thík asé né? Héen kiyólla gorór? Tuáñrar ibálla 2016 lóti ARSA uiththé hoiyé de híyaloti zibá propaganda goijjó ibálla buli Ruáingga koumor hodún dhahañt, hodún kidnapper, mane, RSO gorér, ite gorér, híte gorér. Tuáñra zodi dec bidecor mazé táiyaré bol no dita, ARSA, ARSA, ARSA gorí aró zodi tuáñra no guzoitta, ARSA endilla de, ARSA ye héen goijjé de, ARSA ye héen goijjé de, héen no goitta buli. ARSAlla zodi ekkán tuáñra bála mocuwara dita, tuáñra laimmó ham goró, zodi kanunor hélaf gorór, héen hoódde óile añára tuáñrare baikát goijjúm, héndilla ekkán awaz dita. Tuáñrar hamor mazé hólolor héen hoódde óile añára awaz diyum héen hoiyaré. Ham zodi torika moi Ruáinggar mofaat nór héen hoódde óile añára rukawot boinnum héen hoitá. Ekkán hotá accíl. Cúruttu lóti tuáñra ARSA hoóde híbare gaili gulic gorí, yá tuáñrar guzarar faida loiyaré ARSA hoóde híba fíle lami giyói. Lami baade tuáñrar maa boinaindóre bolotkar gorér, ARSAr nam estemal gorér, tuáñrar báiyaindóre haçér, ARSAr nam estemal gorér, hár kessú gorér. Ki gorí farer, kessú gorí nofarer. Ítarattú adot asé, yá aró óigiyoi goi. Hoitó saidde, ARSA hoóde híba Moge dec lofélaileyó, kanun diklar goilleyó, ARSA hoóde híba moidanor mazé zetodin zan asé, zetodin táibo óngoiye, tákibo. Tuáñra honó taniyaré fissá aníyo nofaribá. Hé halotor mazé tákibo de híba loiyaré ki gorá forer? Tákibo de híba loi, asé de híba loiyaré ki gorá forer, ki mocora diya forer? Endilla ahol tuáñrattú nái. Tákon sa. Zodi tákon héen hoódde óile kessú plan bodoliyaré aibó. Hítararé tuáñra hórafi dekór, dahái do. Héilla ekkán rasta nái, híyan apnai faro no. Zodi no apnor héen hoódde óile, Moge maye no ham goríbo, bóine no ham goríbo héen hoódde óile, tuáñra nize Mogor bukot zor héen hoódde óile ham no óibo. Te hotálla, ehóno mouka asé, Borma fissá goli táigiyoi goi, Mog hoóde híba sáf óiyaré muúntu aiccé, yián añár dec héen hoiyaré, hé hísafe yián añáraró dec héen hoiyaré, muúmikká zaibar rasta óiye de honnán, solluk ó. Ezzon loi ezzon maramari, haçahaçi, gaili gulic ibá no goró. Behétor óibo yián. Acá gorí, guccá no óiba buli ri. Salam alaikum.